Check. Maya pagat panapon po kay kayungan. Pigunaman tayo po ngeni, ingkatlo ng aldo nobena, parangal king kikatamong patulunan, Santa Monica. Talakad tamo po at magkanta, king dalit a pamuklat. Siklod tamongan po. Ginubos niyan mo wari pong labi ko. O Diyos ko, sumaup ka po kako,
Ligaya king Igpa at king Anak at king Espiritu Santo. Pamanisi, ikatamungan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ning kayapan, ibpaning pakalulo, at ginuning sablang tula, ikang sasalpantayanan ko, king mabilog kong puso, ikang panaligan ko, at paninasan king sablang panganib at kalipitan ko, at ika naman ing palsintan ko, ketang hanggang agyuna ning pakakalulong lelangan mo. Anti mo akong esuk at marap, king kakamal-kamalan mong katasan, ulining dakal kong kasalanan, ama kasumami karing mal amata mo. Makasakab ko karing mal abitis mo, ani ko sisising manyawad pakalulo, ampong patawad king sabla kong kasalanan. Uling balo kong matalastas, king ika kapilan man, eme isakwil ing pusong sisisi at mapakumbaba. At uling balo ko naman, ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, ae mangain tuliran, ulining kaya ng dug at kapaliwasan, ante mo ing pamagkalam mo, kang Patricio at Agustin, asawat anak ng Santa Monica, alang-alang king masapsap akayadonana keka, at alang-alang naman king dakal aluwang bibuna king ulira. Magdadila ka, Jesus aginuko, pagkalam mo sa ako, ing patawad ning sabla kong kasalanan, ayaduan ko keka kaniting nobena, king pamamilatana ning indukong Santa Monicang pagsantungan ko, ampat ing sabla kong kabalatungan at kasalanan amilabas, king maragul akababanlog, panyawad kong ang tawad keka, at ngako king sisisyan ko, misan at makalilibo, ing pami kasala ko keka, at tatanto kong matibe, enamiyuman mikasala, king kasaupana ning kekang mal agrasya, pagkalam mo sa kako, ing pamagparating susuyo keka, ang gaking kamatayan ko, ing pamikasi ko keka, at malmong grasya, akal mandakang akit, ampong nabang ng keyan king ligaya, kayabe ning Diyos ibat, Espiritu, manggaman king alananga, yanasa. Panalangin king Aldo kang Santa Monica, ikatamungan po, maligayang patulunan dingindo, o Santa Monica, asawa ng Patricio, at indo ning emonanong doktor, at ipaning Santa Iglesia, San Agustin, ining mayumuming pamagdebosyon, darawon ko keka, iting nobenaryo, ulining pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapaning ginutang Diyos, karing kalulong mabibingbing, ampong penganak aming awaglit, ulining kasalanan, abinarang kalulungkot, ding pakakalulong, indong masipit, magnasa, king pakakabos ding anakda. O maligayang Santa, ampat ika, balo mong penibalan, ing pibale-bale mo, at katubale pa, king kalaro mong pamanyapat, king kabanalan, at ayamuyot mo naman, ing sinta ng patrisyong sadyang palpimwa, king ganakamo, kamong lub at kapibabatan, at Agustin naman, apanako mo naman alub, king lugod mo, pamanalangin, luwat pamagpenitensya, inyasat pigmulalande, ding meto balayan, ing pibale-bale mo, ulining karatunan, at pamiyagagayo, at uli na naman ning masampat mong pamanaral, karing katubale mo, magdatila ka, malugod mingindo, balikdan mo noman sa ding pibale-balemi at katubale, banakeman mong dumaton at mikakasundo, at esangan mayuyuman, itang karatunan
Amasakit ng penabilin kay kata, ning ginutang Heso Kristo, yapin itang karatunan, ape pakit mo kay kami, king pibale-bale mo, panyawad mo kesa, ketang ganakang bininyagan, abinaming kaministilan king BAT, kanitang pamagpenitensya, at pamibabatang makayama kang Jesus, kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalong-lalo na kanitang pamanaral karing anak, hantiking mga latilapat malalagwa lang amuyutan. Inyapin mo ing demonyo, pisasakita nung siran, daptan mo sa king ela mawiwili, king kaparangalan, akabad ng bina ding kayanakan, nunemyela sa king kalarong takot king Diyos, apani bataning tune kabyasnan, bangting opayang king pangabyeming mikakasundo, at misasanlub keti, apalaran miyabe-yabe mo naman, kayang banwa, antimo ing pamiyabe-yabe yung eni, iko ning asawa mo at anak, at kanita, itangan, adalita ing kapuryaning Diyos, datang king alananga, yanasa. Panalangin king Katlong Aldo, ing lugod ng Santa Monica, ikatamungan po, maligayang indong Santa Monica at kekeng Pintakasi, uli nawari nitang mikakakaluku at dalise pamalsinta ning puso mo, king pamanakit mo, king asawa mo, at anak ae malsinta king Diyos, pigmulan mong depatan, inganggang paralan, at ekapin ngaping tinok ng angga king emo ikit, may ngalambot a puso, pesi balik lub at pesi palsinta king Diyos, papagdalitan da ka, king maragul akababanlog, ulining pamamilatan mo, pakirasan mo sake kami, itang grasyang ikalablab na naman saning puso mi, king pamalsinta king Diyos, at ing sablaming isip, amano ampong dapat, manibatan amiyungulngan, sa aking pamalsinta king Diyos, at king parang tao. Pakirasan mo sake kami, malagod ay indumi, ing grasyang itinan, ampon itang sariling yaduan mikeka, kaniting nobena, nung makaligaya king Diyos, at makakayap naman ke kami, yanasa. King kataymikan, sambit lantamo, ing grasyang buritang nabangnan, king pamamilatana, ning panalangin ng Santa Monica. Ipami at ikabanwa misambanyeng lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuaning loob mo kay tisulip pantibanwa. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tiyukeka, huwan ka karing sablang babayi, at huwan niya pa naman ing bunga ning atiyan mo, Yesus. Ligaya king Igpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Ipami at ikabanwa, misambanying lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuaning loob mo kay tisulip pantibanwa. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos sa tiyukeka, huwan ka karing sablang babayi, at huwan niya pa naman ing bunga ning atiyan mo, Yesus.
Ligay king Igpa, ligay king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Ibami at ikabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan iglom mo kay tisulip pantibanwa. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos at yukeka, huwan ka ka rin sa belang babayi, at huwan niya pa naman ang bunga ning atyan mo, Yesus. Ligay king Igpa, ligay king Anak, at ligay king Espiritu Santo. Panalangin a kapupusan king Aldo Waldo, ikatamungan po, o mapamakalulong Diyos, tulara ding malungkot, at biyeding manalig ka, ampat king pakalulo mo, lingusan mo't pekiramdaman, ing dakal aluwa ng Santa Monica, king pamigibalik lub ning anak ng iya San Agustin, pagkalam mo sake kami, uli ning pamamilatanda ilang adwa, king tangisan misa ing kekeng kasalanan, at apakirasan minamansa ing patawad, uli ning mal agrasya mo, uli ning ginuming Heso Kristong anak mong, kambe mong mabibye at manibala, ampon ning Espiritu Santo, yanasa. Talakad tamo pong ngeni at ikantataya, ing pamupos adalit. Ketang king
king anak, at king banal espiritu. Amen. Maya pasisilim po kay kayungan. At yuta na po king katlong aldo nobena misang parangal king kikatang patulunan balen at parokya Santa Monica. Kambeda po din kikatamo pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po ding makatuking intentions. Ding kikatang po mag-offer, manibatan na po king Barangay San Pablo, Parian Norte, at ding membro na po ning Ministry on Church Greeters and Collectors. Kapasalamatan na po di si Sir Virginia Panilio, Engineer and Mrs. Ramon Ramin, si Sir Maricel Ramos, Mr. and Mrs. Jessie Kiambao, CPC Parian Norte, CYM Parian Norte, Mr. Jose LB and Sister Lilia Cunanan, Sister Cheryl De Guzman, Mr. Mariano Jr. and Mrs. Linda Roque, Mr. Jojo and Mrs. Irene Tuason, Mr. Bal and Mrs. Marilyn Lumbang, Mr. Celso and Mrs. Noemi de la Cruz, at Sister Norma Timbang. Kapasalamatan na naman, di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Seri Francisco Seller and family, Jeremy Fausto, Jacqueline Sikat. Kapasalamatan daw, di magmasusi king Aldodang Kebaitan, di Benerisa Manarang, Charlie Velasco, Ira Carissa Sano, Leonita Guado, Reverend Father Phil Louis Pareja, Reverend Father Mark Christopher De Leon, at Judith Menjola. Safe Travel, Emir Palma. Special intention, Dids Anita David and family, Maria Bianca Lansang, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Ponsalan, Villamor and Resalina Tolentino and family, Ada Ronesa and Annie Rose Mary Lau and family, Emir Parma, John Bert and Jesseret Peñaranda, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel and Josepina Macabali. Para king malalagwang kapaldanan dari Felipe at Corazon Pajardo, Rolly David, Pat Ahos, Mike D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Celia Lagason, Arjan Manalo, Esprit John Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Mark Antonio, Michael Alfaro, Ranilo Dirit, Joy Manalo, at Bianca Marie Santiago. Para kingalananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Gertrudes, Serviliano, Domingo, Luisa, Beneprido, Presi, Arturo, Amelia, Natividad, Florante, Ricardo, Rob Lendel, Remedy, Cathy, Karen 9 days, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Ingki katampung kapag masusyan, panimunan pong Reverendo Padre Joselito Vital. Mapawin
King lagyuning ipa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Ing Ginoo manatili kay kayo, kabang sasadya tayong kikatang sarili para king malapit ng kapiestan, Santa Monica at San Agustin, marapat pa mo ing sisyantala ding kikatang kasalanan, lalong-lalo na potang maging maimut tamo, kareng para tang tao. Ikang mamarusa kareng palalo at matas, Ginoo pakalolo. Ikang sinabing ninumang milakwan king sabla, alang-alang keka, tanggap yang makadinalan amay git kaniti, Kristo pakalolo. Ikang malunusan karing kihangalipan, Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, patawaran karing kasalanan tamo, yadya nakatahan sana king biye alanganga. Manalangin tamo, o igpaming mayupaya, katman mo rin po suming espiritu ning gihalugod, baan pamatulanda ka, kamilatan ding kekeng kaisipan, at aluguranda ka, karing kekeng kapatad. Itinganaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Ezekiel. Migsalitaya ka na ko ing Ginoo, nga na, anak ning tao, ako ing Ginong Dios. Sabyan mo, king pamuntok na ning tiro, king sasabyan ko keya, ing andi kanini. Milalo na ing kekang pamagmatas, sasabihan mo, king metong kang Diyos. Sasabihan mo, king bilang Diyos, makalukluk ka, king trono, ami padarutnan, king malalam adanuman. Magkunwari kang metong a Diyos. Ka Diyos, uling mistula kang tao, ala kang kadyosan. May git biyasa ka kang Daniel, inya alang lihim mo balo. Mi bandi ka king ginto at pilak, uli na ning kekang kabyasnan at gelingan. Meging matalino ka,
king pamangumersyo, at eka patugot, king pamagpatubo. Kapag marugol mo, king kekang pibanjan, inyangeni, ako, ing Diyos, sasabihan ko keka. Uling sasabihan mo, king biyasa kang anti ing meto nga Diyos, para lakong mga bagsik akasalang ban lumusob keka. Sintangandangan ing sablang mga lagong bage abandi mo, king kapamilatan na ning kekang gelingan at kabyasnan. Ila ring makamate keka at iyugsera ka, king kalalaman na ning dayat malat. Potang datang la keka banpaten, sabi mo pa kaya, king ika, metong kang Diyos? Potang arapan mo nala, ring makamate keka. Akilala mo, king atin kang kamatayan, at alang bitas ang kadyosan. Mateka, antiing asu, karing gamat, daring dayuan, aalang Diyos. Ako, ing Diyos, ing magsalita. Amano ning Ginoo. Ako ing panibatan ning biye at kamatayan. Digso ko na inari king lupko, ing iyugseko lang marayo, at pakalingwan alagyo karing sablang tao. Dapot kakong pigaganakan, amag kang karelang kasalang, karelang sabyan. Ikami ing linipol karela at aliwa ing Diyos da. Ing Israel, bansayang ebyasang tanggap kausukan at dingkeyang memalen alalang pamanalastas. Makanano na lang adayig ning metong ataw ring libo, at ding adwa, sambutan dala ring 10,000 tao. Subali mo nung isakwil nala at tikusan ning Diyos aginura. Kako ing pamanablas, ako ing manyingil. Datang ing panahon, amibagsak ingaldo ning kawasakan da, malapit na. Iligtas na la ning Ginoo ding taong pinili na. Karetang keya susuyo, malunos siya. Potang mewala na, ing sikananda. At karela, alanang mitagan, timawa o alipan man. Tutupad karing amano ng Kristo, lalo yang maging ganap king lugod na king Diyos. Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Mateo. Sinabi ng Yesus karing kayang alagad, sabihan ko kay kayo,
magkasakit siyang lungob, ing metong amabandi, king kayarihaning banwa. Sabihan ko naman kay kayo, mayan pang midala ning metong akamelyo, king busbus ning karayom, kesa king lungobiya, king kayarihaning Diyos, ing metong amabandi. May biglala rin kayang alagad, di niyang dimdam dayti. Noong makanyan, nino'y malyaring miligtas, ngarang kinutang. Dinawin na lang Yesus at nga na, para king taong iti, mapaliyari. Dapat para king Diyos, ing sabla, mapaliyari. Kanita migsalita ay Pedro, lawan mo, likwan ming sabla, at tikyanda ka. Nano, ing malyari ming asahan. Nga ng Yesus karela, ining tandaan ninyo, potang magari ang mitmong kaligayan ng anak ning tao, king bayong panahon. Igayong 12 at inukigan ako, loklok kayo, karing 12 trono, ban mokum, karing 12 tribu ng Israel. Bukod pa kanyan, ing balang katao likwaning kayang pibale-bale, ding kayang kapatad, alalaki at babay, ding pengari na, ding kayang anak o gabon o pibandyan na alang-alang kanako. Tanggap yang makatinalan may git kareti at may pagkaluban niyang biye alanganga. Dapat dakalaring ngeni mo muna ang maging tawli at dakalangiring tawli ang maging mumuna. Ko kamag-anak. Meragul ko pong sisimba king pisamba na ini. Ne po. Uling din ka na pong bapang pondara, kay nila pong parian, din pong kabigting ang pong Hipolito. Kay ba't ating po kamag-anak Bandalagundi, di man pong vital. Ima ko po, tao ya po king San Patricio. Pero kay kami po sisimba kanita. Ne po, king pisamba na ini. Kaya po tating ko po kamag-anak kay kayo. Nung makwalta kayo, dako kamag-anak. Pero nung malago kayong pong masanting, bahapang pong darada kayo. Kasi bayo maya pa bengi po kay kayongan. Nandin po nga ba kating po nga basang meto nga article. Sabi na po ning article, will you still pray if you become a billionaire? Will you still attend the mass if you are a billionaire? May nga pahisip ko, wapin naman nga ako. Nung makwalta ka, nung milyonaryo kayo po, nakaw po makwaltang yun, po, ing milyon yun, ditak niya yung milyon. Ing pisasabihan na po yun, bilyon. Ne po, bilyon. Kaya if you are a billionaire, will you still pray? Will you still attend the mass? Kasi po, lawin nyo po attitude ding simpleng tao, ang po ding mga kwalta. Etano man po lalahatan, ne po. Din pong pakakalulo, malapit ng enrollment na ning anak, Diyos ko, laing patugot mga di, Diyos ko, sana manakit siya yung asawa ko, mag-enroll na ding anak ko. O kaya, potang ating masakit, king pamilyata mo, kamantambing mamulay king doktor mga di ka pa. Pasahab ka pa ka nga pong Monic, o kaya nga po San Agustin, Diyos ko, sopan niyo ko po mga digi nga pong Ginoo. Potang kalulu, makanyang tampo disposisyon. Mga dita mo, pasahab taki nga pong Ginoo. Pero pat siya makwalta ka, you have money. You have money. Kaya ora mismo, you can pay. Ano tabing isipan nito Alala kang concern. In concern mo, tigong pera, I can pay for it. Makanyang tamo po. Kaya po ni kasanting payalalaki katamo, mo ka rin makwalta, pati mo naman ka rin simpleng tao. Sabi na po, mas saguli pa kano'y milubing kamelyo, king kayarihan ng Diyos, kaysa aking makwalta. Ulinging makwalta, dakalya po pigagap, dakalya po isipan, at dakalya pakibalak.
Ne po. Pero ingkutan ko kaya kayo, may nakita na kayong makwalta, tiki ne po yung balena, yan, milibing niya. O kaya itang mamahalin ng kotse. O kaya tiki na yung asawa na, yung number 1, ang po yung jumper na, tiki na la. Anya meteya. O, ali na lali. Kaya it's a good reminder, not just for the well-to-do, but even kikatampong simply pangatao. Mumuna po, pota kasing maging makwalta ka, manaliwa kayo po priorities. Changing of priorities. Manaliwa ka. Nepo, manaliwa ka. Nung dati, mamalingki ka mo kin, iking palengki, aba, siyempre, makwalta na ka. Muking SM. Dingking SM, ordinary lang tao. SNR ko pamunta. O kaya munta ako banda Angeles, Landers. Kasi, ating membership ka rin. Kung bisang mamalengki kita nga lang membership, o di abi ako laring ordinaryong tao. Manaliwala po priorities, potang makwalta na ka. At ingaos na po ning meto nga philosopher kanini, your ultimate concern. What is your ultimate concern? Saan daw po umiikot ang buhay mo? And your ultimate concern, eventually, it will become your God. Nung kanya dudurot yung biye mo, o itay maulagang dili kaya ka. Nung kayo dudurot yung biye mo, o itay maging Diyos mo. Dati niya nga lakang pera, bayo ka dugumunta king obra, lumabas ka pa king pisamban. Nung makasaraya, katok ka, talak king possible, mga di ka. Pero ngayon makwalta na ka, mamalagwa ka eh. Kasi lawin mo pa rin magobra mo, i-check mo pa. Manaliwa ka priority. At nung nuwan niya ka naduduruting biye mo, that is your ultimate concern. And your ultimate concern is your God. Kaya there is change of priorities. Manaliwa. Aliwa na kayo mimisip. Aliwa na kayo gagawan. Pangadwa, potang agyo mo na, marakal na kapera, ating kasasabyan, syempre, sometimes, you are never satisfied. The issue about entering in heaven, yapin po itang satisfaction. Potang makwalta ka, kung balo nung nanong ating karing kwalta, kabisang tutok nang. Albenyo po di makwalta, burida, abandida nga ega na gana. They want to saturate market. Lawin nyo rin mag-business. Alimbawa na mo po, makatibita mo. Alimbawa na po, ing SM. SM. Ing SM, pete danorin kikatampalengki. At yun ang kending tao. Pero, anya ka nung pandemic, they have discovered another means to get the money of the people. Sari-sari store. Anya kasing pandemic, ding may nakitan po ding sari-sari store. Nanong gawa ng ng SM? Mintane ka rin barangay. Dugo malulunos ka rin magsari-sari store. Kaya, nukon tama malingki yan Alphamart, balang sulok ating Alphamart, balang sulok ating 7-Eleven, ating pang O-Save, ating pang bayo kanyan, dali, nga na. Peka mure ka nung daily tangyen O gagawan data, King English ausan depong, insatiable. Ela po kakabsi. Maranop lang maranop. At burida, bandidangan ing gana-gana. They want to conquer all. Muking meto nga baryo, muking meto nga balen, ing buong probinsya. And eventually, the whole Philippines. Makainla po din makwalta. Alalang pikabsyan. Kaya siguro yung namilog kimbanwa, kasi masyado lang magulat siyan. Pota, nung maskop yung pasbol, dabalon, magmakan niya. Tumirak tana mo, banta milog tamo. O kaya naman, pota, king karakal mo alahas, potang lungog kami sabit la, ding alahas mo. They are insatiable. Kaya pin po nakasakit,
Kasi po, their priority is no longer God. Kay ba't alwanay magpakabsi ka rela? Anyang pakakalulo ka nang magpakabsike ka. Dimdam nyo, pila na nga doong Domingo kayo milalabas. The bread of life. Itang may kasimbakan Domingo, kompleto na yung paruminggo mo kasi atsuy kay nga pong Gino. Abangin eh. Alwanay magpakabsike ka. Dati po, tangagda kayo. Ang yata mo mong Jollibee, pang McDonald's. Abangin eh, buri mo. Eat all you can. Oh. Pipila lang ang ding tao king Vikings. Ding mga kwalta pa kayo. Marriott. Oh. Lalo nung ngayong kaluguran pari. Mga pakang kayo Marriott. Insatiable. Insatiable. Bali po, ala naman pong marok nung makwalta ka. At nino mong ibisa maging makwalta kaya katamo. Kaya mo manaliwata priorities at etamo balo nung ni dudurting bieta mo. And the best example is San Agustin. San Agustin, liklak ni yato. Sabi na po kayang librong The Confession. Masanting niya po libro yun eh. The book written by St. Augustine. Confession. Sabi na, ganaganang bisyong aisip mo, aranasanangan. Alak, babae, bisyo, sugal, all these worldly things. Liklak ne po ning yato, San Agustin. Kaya Santa Monica kano, ne po, from the book Confession, pota kanong bengi, pamumuli San Agustin, na nagagawa na. At yung kanong kingarap na ning pasbol. Magdalaya kang taiktik. Pota kanong datang ne, mamangyak ne, is Santa Monica. Potang kayo po ano, pamalupalwani kingayan taiktik. Kay ba't alaya nga kagawa, uling masyado yung makayato yung anak na, ingagawa na naruguya pining kikiyak. And her tears are her source of strength. Her tears are her source of prayers. Kingapong Gino. Makanya po yung biyen ng San Agustin at balaming mi parusan, yapin kayang Hindu. Uling, liklak ne ning yato. O ita siguring problema tamo, po problema yung maging makwalta. May nibad ko po king simpleng parokya ne po. Diyos ko, nakikasanting programa, na pong karakalsisimba kaya kami. Pero po ang ating okasyon, problema mi na yung pera. Oh, kailangan tayo ng pera. Ala pong problema yung pera. But where is the money leading you? O ito po yung problema ka rin. Kaya albenyo po di makwalta. Kaya malululong la po eh. It's a form of addiction. Mayadik la. Buriding gana karela. Ang kakitang puntong danabalo, ala nung direksyon kimbye. Kasi liklak na noning yato. They are never satisfied with what they have. Their priority is always money, money, and money. Kaya pin po at the end, look at the realization of St. Augustine. Anya pong mimas-mas siya. Anyang ikit na dugoy mana, makalunos siya, king meging Vienna. What was the realization of St. Augustine? Our hearts are made for God, and they will not rest until they rest in God. Nga na. Kaya albenyo po tatalnanin puso. Ing puso na ami panatag. Ing puso na lagi ang kikyak. Ing puso na makayatuya. Anggat ami painawa king ngapong Gino. Na-discovery ing tunay saya ning biye. Our hearts are made for God, and they will not rest until they rest in God. Kaya kalugod kong kapatid, will you still pray if you are a millionaire? Billionaire. Will you still attend the Mass if you are a billionaire? It's a resounding yes. Dapat. Make God
your priority. God first. And second, God is enough. Nga naping San Agustin, our hearts are made for God, and they will not rest until they rest in God. Amen? Amen. Talakad ko po. Ing Ginoo tunay ng daptan, ing sabyana, potang tuturunak, katamo dikil king pamagmana, king kayaryaning banwa. Mit mong kataintiman, tamong manalangin kaya, banbuklat no rin kaisipan tamo, king kayang turo, at ding puso tamo, king kaya panalob, aburin ng isane tamo. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing pamuntok ning Santa Iglesia, maging mabieno sanang alimbawa ning turo ng Kristo, at kapilan man mananabong pasibayo, king hilig magtagumpe, at king maling pamanungge, king sarili bilang pengari, at ating upaya baboring sabla, ipanalangin taking Ginoo. Para karing masika na naniting yato, kapilan man sana era lalawan ing karelang sarili, anting Diyoses, anong kenu, mi paintulot ing sabla, uling tutong maragol ing bayaran do, paulin ing karelang ketasan, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang dekurak do matulid, ding mayupaya, pibatanda sana ing karelang kasakitan, alang-alang kang Kristo, at mika matulalang kapanayan, ingking tutuking be, mika metong apamilibe, king karelang kabilyan, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, manano na sanang ing kaya katang kasalpantayanan at kapanenayan king be alanganga, at aguyot na katamo king sablang uring kasakitan, at ayan tabayanan king aldoldotang pamibyebye, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni aduan taming sarilitang kapagnasan. O mapamakalulong Diyos, alang likat mong tuturuke kami, kingiting makayatong biye, mapupus kilubdaring mapila na banwa, at ing katukina metong yang biye langanga. Itulid mo sana yung baloktot ming panlalawig ing katutuan. Ipagkalub mo kaming grasyang mi pamasalan king turo ng Kristo, kamlatanin kayong Espiritu, antabayan mo kami king dalan papuntang kaligtasan. Itikanaduan mi kamilatan ng Kristong ginumi. Ay,
Manalangin kayo kapatid, bandaon tama tanggap la, arapan ng Diyos, igpanglubos mayupaya. Manalangin tamo, oy pamimigla lang, kinggan ka mo, papagbanalan mo sa reting kikingayin, tagapan may ting espiritual ming sakripisyo, at sopan mo king mipakit kilugod mo, kares sa blantaw. Itiyaduan mi kamilatan ng Kristong ginumi, ing ginu manatili kay kayo, iyat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamat na kang parati at numan karino pa Diyos kingalanganggat lubos mayupaya. Nilangan ming metoyato kay kang babayo at parangalan kamilataning kalaguran mong anak, inya karampatan mo imporyan at pasalamatan ding balayan na parating kay kang binukod at ding banala parating kay kang kayantabe. Uli na nita, kamberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming keligay, lantok ng ngamingan ngening kakanta. Tunay kapin banal o igpa, igayin panibataning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampumi, pabadalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban malyala maging katawan at daya ni ginuming Jesu-Kristo. Bay mi daon kusang lub, king pamaylas at kamatayan, king waning tinape, pe pasalamat yakeka. Piraso ne, binyene, karing kiyan disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kingwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyining kalis, karingken disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan, minumko kaniti. Tingkalis, singanakon daya, ing daya ning bayo at alakanggang tipan, amibubo para kay kayo at para kareng sa blantaw. Banket ami patawar la ring kasalanan, daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasal pantayanan. Inyangin kaganakan mi o ipa yung kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo, darawon miyo kaya kaiting tinapin ng biyeting kalis ng galigtasan. Layon mi pasalamatan kaya ka,
ing pepalirian mo kaming talaka, darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kami sami sulo, king kataon at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Galakan meoy pa, Santa Iglesia mo makalaganap, king meto yato, ban mi ganap iyak ing lugod, kambening kaming Papay, Francisco, ing kaming Obispo, Florentino, ing kaming Obispo, Emerito Pasiano, ing kaming Kura Paroko, Arnulfo, at ding Sablampari. Galakan mula naman ding kapatad ming pepahinawan at maninayang subling biye, at ding sablamiyang na biye. Pakaluluan mo kengan, gawa mo keng karapat dapat magamit kim biye lang hangga, kambi na Maria, ing Birhendo ng Diyos, kayan tabi ng San Jose, king esposo, kambi ring apostol, at di sablang santo, lalong-lalo na Santa Monica, at San Agustin. At inupad gimalmong kaburian king kikabaning panahon, purian nakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang lubos mayupaya, kagum ning banal na Espiritu, pupurian nakat parangalan, manggaman king alangangga. Ipakit tangin ning kaluguran tayo nga pong Ginoo at iya ing mumuna baying sabla nga tamong ning manalangin kaya. Ikabos mo kami ginuking sa blamarok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban kasaw paning kaya kang pakalulo, para kami kabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan lang Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Ngayon manalangin tamo para king kapayapan. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kay apostol, ing kapayapan ko lalakwan kay kayo, ing kapayapan ko babiye kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunalawan mo yung kasalpantayan kay Iglesia, at pamayapan me po ang bilugan nagpang king kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Kapayapaning Ginoo, mantabiyas sa kapilanman kay kayo, malugod tayong idaon ng kapayapaan ng Kristo, king metong at metong. Kapayapan po kay kayuhan.
Kapayapaan po. Nyo ing kordero ning Diyos, nyo ing lalako king kasalanan ning hiyato, no larimayaos king apuna ning kordero. Ing katawan at dayang Kristo, isa dyan nakataan sa nagakimbihelang hangga. Pagganaka po, para king solemni at regladong pamananggap king banal o komunyon, panahin tayo po inggo signal na po kikatamo ning kikatang aseret para talakad at magpila papunta king pari o EMDC. Row by row po ing pamagkomunyon tamo. Dakal pong dakala salamat. Salamat
Siklod tamo po. Horatio Imperata para king kapayapan. Itamo nga po. O Diyos, igpaming at subanwa, ginuning kapayapan at katuliran. Mapakumbaba kaming lalapit arapan mo, kaniting panauning misusubing kagutgutan. King pisasabyan politika ning dayat malat, kaniting ke kaming dake ning yato. Karing may nga labas sa panahon, pepanatelyan mo yung kasalpantayanan mi keka, anting meto nga bansa. Ing kasalpantayanan mi, kinggan ka at kayapan mulog, yang may ngabos alang kasasagkulan ke kami. Karing may kakarakal a kalamidad, ape pasari ning keto buwan, antimurin karing sagkul agewaming tao, ke kaba ning istoryami anting bansa. Iligtas mo kami, O Ginoo, iba't king makatakot adalumdum ning gera. Pakiramdaman mo laring panigapumi, ngening daralong kami keka. Pakaluluan mo kami, O Ginoo, angwan mo kami, iba't karing pwersa ning dewakan, amitatake king karokan karing pamuntok ning yato, uling maniwala kami. Ela tao ring kalaban tamo, nune espiritu lang pamuntok, ilaring at tsuking kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman, amag-ari king yatong iti. Ding espiritual akawal ning dewakan, king mabilog ayato. Ipanalangin milaring pamuntok ming mi panibalan gawang masakit a desisyon para king bansami. Ipagkatiwala milaring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layon manigapu king pamamatawad at pakalulo mo, karing penandit apaduli ring takot at sospechami. Mi dungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning eostong pamangampi, at pamikasama karing aliwang katutubo at lahi. Taimtim kaming magparalampuke ka, O Ginoo, kinggawan mo kaming kasangkapan ning kapayapan mo. Nung nuka rin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugod. Nung nuka rin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nuka rin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nuka rin ing kasiranlog, ing kapanayan. Nung nuka rin ing karalumduman, ing sala. Nung nuka rin ing kalungkutan, ing tula. Iti adon mi king kapamilataning ginuming Yesu-Kristong anak mo, ang mabibye, ang pomag-ari kambe mo, king kametonganing banal ay Espiritu, Diyos, manggamang king alanganga. Amen. Virgen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Talakad tampo. Loklok tapa mo. Maya pabengke kaingan po. Siyempre, bahay tayo po pupusan yung kakatang celebration ngayon yung bengi. Yung pangatlo, mag-extra ko pa, siyempre. Paris-pris. At pasalamatan tayo po yung kakatang guest priest ngayon. Huling natin niya rin palang dayang Mexicano. Kanya palang San Patricio. Alam ba yung mamugbog kang Santa Monica ito? Kaya kang San Patricio. Pero aliwaya po yung San Patricio ito na. At yung guest priest tamo po ya pong Paris Precinct Nuestra Señora del Carmen. Kita po yung guagwaya pero malapit siya po kay kami ni papasilang kayo niyang anak ko din taga Florida ko. Karoon niya yung paso mil kanta. Duhala po rin kaya katamong sugar milling kanita. Yung paso de ko pong paso mil. Ngagad niya miseretang kaya kami karin. Bayo yun yung paso de ko. At iya pong talk mo naman po, iya pong may gawang galing na pala king pamagplano nga mong talk. Kasi iya pong maging chairperson,
king celebration na ning 75 year anniversary tam bilang meto nga diocese. Tabado nung may namutibwak kanini. Pero pera po kanita, ing metong ng gewang program, atin niya pong ing interview kareng mialiwang personalities within the Archdiocese, laiko ampo pa pong pari. Balong albenye ing krusada. Balang Tuesday po, pota kanyan 7:30. At kagaling na kasi mihaliwala po rin contents na. Katang misan, ding viral priest, yamong Steve ampo yamong maymay. At pinicture na lang po rin bayong pari, nabengi po guest ay among Joed. At impang metong good vibes. Bano ko rin no pangunan din yung makanya na content. At pota po kanyan, among garuyang guest na pota, yung Sacramental Brotherhood. Yan po, metong yung pisasabihan, may kaming pari. Itang makanang kayo, may kakapatad, may papa nantabe, may papa nanggapan, may papa nyaw, po yan, Sacramental Brotherhood yan. Anya, siguro po, hindi na naman yung tutuking maging obispo. Oling kailangan lang po rin obispo ngayon. Yapon tok, dakala salamat. At marina yun. Thank you. Thank you kapon tok. And by the way po, abaya ka rin may destino keng malusak. So, ako po, metong ka rin keng malusak. Metong yan naman po ka rin may destino malusak. At siyempre po rin offers tamo, rin San Pablo, ang Torre San Pablo. Ay, thank you. Makamalutulaw rin Martiri San Pablo. At then pong Parian Norte, no karilang Parian Norte, talakad na kayo, era kaya kakit. Ay, ito, rin Parian Norte. Parian Norte, yapin na rin yung king liku. Hindi pong liku, Kenny. At Ministry on Church Greeters and Collectors, no karilang rin ministry. Oh, yan, thank you. At kipat po rin kakatang lay sponsor, so banggitan ko nokin, Sister Virginia Pandillo, Sister Maricel Ramos, Engineer and Mrs. Ramon Ramin, Miss and Miss Jessie Kiambao, CPC Parian Norte, CYM Parian Norte, Mr. Jose Elvin, Mrs. Lilia Conanan, Mr. Mariano Jr. and Mrs. Linda Roque, Mr. Jojo and Mrs. Irene Tuazon, Mr. Bal and Mrs. Marlene Lumbang, Mr. Celso and Mrs. Noemi de la Cruz, Cheryl de Guzman at Norma Timbang. At bukas po, yung kakatang guest priest, halos kaklasik yan naman, Father Jojo Franco. Halos may kakay na kaya po may sunod kaya kayong bats. At din pong kakatamong offerers, din San Jose Matulid, ang poring catechist. So, kaya kayo po, dakala salamat, talakatan na parang tauling panalangin bendisyon. Malalangin tamo, o yung paming malugod, ipagkalugme kay kaming metong at tinapin ng biye, katman mo kay sana king upayang banal Espiritu, at baywan mo kami karing kay sarili, ingkalam ning kay hangganap, alugod, karing aliwa. Itiyaduan mi kamilatan ng Kristong ginumi. Siguro po yung nanatanda na namong. Anya pong dikon niya, mintala po king balemi. At metong niya po ka rin dahilan bakit migpari ko. Kasi po, may bilib ko po kanta karela. Abe may po yapong Ray Cruz mo. Tandaan niya pa ba? Minta kayo po kay kami. May starstruck ko po, bala ko artistaya. Yan pala, pari ya. Ingino, malatili kay kayo. Pakabendish na kayong Diyos. Kabi mabilag yung pamilya, kilagyo ni Pa. Amponing anak, amponing banal Espiritu. Ing banal misa, mi daon umena kayo, pakatandaan ninyo, baying sabla, ing ginupamo. Kita
paganaka po pala, ken pong daratang nga Sabado, August 24, ating pong make volunteer group of doctors, mag-medical mission, EENT, so verse 7, eye, ear, nose, throat. So dito pong maklak, dito pong masakit, sintunado, pwede ko pong bunta, at saka libre la kanura yung salamin, libre do rin salamin. Magana po kayo kay Katamong Hall, kayo St. Ambrose Hall, from 9 o'clock to 12. Pakisabi po ka rin kay Katang Kabaryo, from 9 to 12. Sige po, magkain ako kung ano. Kaya po